Эфирге салоннар студияга Елизавета Васильева өтүү күннен. Жукускай курат бахалыгын таларбы барга Евгений Григорьев кайда бир Никол Россия партия кандидатыгар 37 тыгынчагы нюс курталоктоого коластата. Тойдурден пандемиянын себестеде локтомутка ачактыр мерелер бул сайын токтоохтарын сөп бутугунан президент Владимир Путин эдер. Бержигестеха манчаро нютугар дери сүз ходу калбытын белетедилер. Жукускай курат бахалыгын таларбы барга Евгений Григорьев кайда үз күннөх быбар баралаган түмүгүнөн бир Никол Россия партия кандидатыгар барыта 37 тыгынчагы нюс курталоктоого коластата. Онтон Сиердех Россия партиятан турбут Виталий Абидин 33 тыгынча 200 сүрбагыз кулаха комиен 2 көрдүрүлөх. КПРФ кандидатыгары Сава Михайловка 9 тыгынча 535 быбардачы кулахан берди. Онтон атын кандидаттар бир бирыгын онно онтонна мыхах кулаха ылдылар. Евгений Григорьев выборга кайбытнан Элдархан Айсын Николаев агардылайта кине саңа анамыт бахалы кин курат сайдытыгар үгүс үлени ыыты эпитестяктык сыгына ден эрнерин белетайта. Элдархан курталық тоқтыргар үз күн устата выборга кыттыбыттырын ген мақтанна. Обязуюсь работать на совесть. Я буду в первую очередь ставить интересы жителей города Якутска. Для меня, для самого, это была первая предвыборная кампания. Я благодарю и признателен всем тем людям, которых удалось встретить во время предвыборной гонки. Я приношу вам искренние благодарности свои за теплые слова поддержки и за те наказы, которые вы мне дали. Все они войдут в основу нашей дальнейшей работы. Дойдурден пандемиянын себестен улуктомутка ачактыр мерелер бул сайын токтоохтарын сөп. Ол кемген эхилине сыстыгандан жаңа беримет иммунитета бөгөргөбүт булуктахтен президент Владимир Путин этте. Ол эбетер улакан Джон Сеттун быргына корона жаңын утары быгын ылыктах. Джон вакцинаны салгы масабайды кыллагына сайын бүтүтө тустах көрдүрүүнү ситиях бүтүн сөпкен президент белетир. Аспыт сукага сахасыргер сүйрбалта кихи коронавируска сыгынна кин куракка 19 кихи гарайда бүлүүгө мирнеге 2 алдыңы нерүнгерге томпого 1 кихи корона жаңар каптарда. Лабораторияга коронавирусу баарар 761 беребергени оңордулар. Как во время проведенного республиканского фестиваля МУСУ-СТАР, так и во время выборов главы города Якутска были апробированы стандарты безопасного проведения, исходя из, соответственно, значит, санитарно-эпидемиологической ситуации. В связи с этим еще раз обращаю внимание, что само по себе проведение массовых мероприятий происходит по согласованию с оперативным штабом, исходя из текущей санитарно-эпидемиологической ситуации с соблюдением соответствующих требований. Хангласлугун тумул бөхүлөгүн аннынан техника муугунан эрге сылжар суулун оңордулар. Бу кайысканан аспы төрөбүлөргө өрүс таңнаабыта. Каллан сылыйан чапчыкы уюктагы техникаларга сыры аян атактадын сөбүн бир келим диспетчерской службе эрде серетен турар. Дагатан эттеха тумул селени тажыкускайтан согорулуарга сүз бээн бээристе тейче лөөн өрүс хаңасыгытылгар турар нэхилекке күүз чеке кии олорор. 2-нче сүрбөбе сылга WorldSkills Russia национальный чемпионат финалын ытыган амыт суперкампус тентерегин бүгүн кийин куракка сагаланна. Форсат сессияга ортоналуу бирок кыхатын үлэхеттере орто үйрагы сайынры институтунуна ситерилэ блаз берести бителлер кытталлар. Маны тенге бутүгүлгага согуруттан эксперттерин кырдылар. Кыттаачылара суперкампус тен тугун бу кини булаанын концепциятын тобулуктура. Билетен аттака 2-нче сүрбөбе сылга Дерекан Галаз бөхөлүгер үэренер онну олорор тутуулардаг бөдөң аныгы комплексы оңоруктура. Туту андойду тағы стандарт каталоры петтир итенне аныгы технологиянын качылыбы болары күтүлдер. Комплекска 10 ортаналы верахтерелтеде қол бұхан үлелеға. Билинги колбур ылан көрді қойчы бұл Владивосток Коракка бар. ДУФУ Студгороду оңқұрдук. Оларын беге көрі бітнен үшсі саңалы оңырын беректі ақпет. Саңалы атын тибаден. Улхан тәрәхәннәрі тәрелгі сөптөх. Базы бар бұл ұқтақ, бұл тәрәхәннәрі беге сақа әрін әрі масштабы бар бұл баққара. Дәліне Восток, Азиатский, Чехикянский регион, жонығар, үтчатығар анан тәрелгер көрілі ақпет. Тұғы оның ғоңыр ұқтыт, оның ғоңыр ұқпытына беге үтчаттар бұд білінгі үйеға бұл бәйбәлері, нұроттары көрділігер, себәстехи, сайды тұрар кемігер ұқса үлләдіқтарына, бейгі өрінліқтарына кендеріне көтесерсетігілі ақ болықтақтыр.
Билулугун тылгыны нехлигер 200-тен тақсыз спайселяға етелер. Қағайыстыбалар социальный контрактының итеніне ты қағайыстыбаты министерістіпеді нехінен көрілер араз ғранлар қолу ғоран жүгі ғоғдын етелер. Тылгыны нехлиген координационны сәбеті етені лоқтақ салалта нехлиене жарықтақ боларғар күйскел санулы лэхэр. Ты сірі болан бир үксін лоқтақтар ынақ сөйі сылғы ететінен жарықтан алылар. Ол күрдік Роза Иванова үс сылынара түгер социальны хантыраққа илибаттахан күн бүгін бейінтен тақса сыспай селлағы тұтан олырыр. Шуай база тұтап бұттыра. Та біреген бейінтен та проект будет на окурду гараштах, складтах, делях, банниктах. Сас контрагана хедерлар, та хуеви титигер хулгу и титигер он на огротранжерактрига выкандики хулларга бахтикисе дебя кубутан иллабут пиги. Онтон Данил Васильев нехелекке бир улахан кахайствалах кихе окурду кени браттарынан 92 сылгыны ителлер. Кахайствы бейте оттур техникалах болан, от бәлемегер кахалғаны көрсубеттер әрәрі техника уматыгын буларга ырахаттар балдары бит. Илерден хилге улахан күрі нехелегенен уколан тупупут, онна бу хылга хатабыт. Бүгін бақа екі өр кейден тұрар, әдәрдер. Оннан ұратақ, әсі бір далға әме екі өр бар, олар өсі әдәрдер. Оннан ұлаған өрдер бұй бүтейлерді төрірге. Бұ ұлаған далға келдерін ағаталықтақ бұд. Оттық бұтығыр сәл әркөбіт, әл әркөбіт, онны бен зимет жа ұрақыттандақ. Манна ғалғыта да ұрақан, айындағыны тұқтан. Әлі әркөз өндікті ері біті олы кейті, әлбе қотты өбіті олы. Заправқа бары біті олырыптын, манттан бәбіт атылаған үлдіктен ұлынан апаравқаңлар өс әлбет етіп бұлғы өбітін. Эти курдук тылгыныга сыспай селлағы етер жон үгістер онуға аны ұтчаты ты қағайыстыватыгар сығырын итен тағардаққа нәхелек сайды солуға рүктенергер түхі болу әті. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Таталуғын Чаркеоғыр ағас қалланан нығар турар музейі чөлігер түйерей салғанар Элдархан Джекергенені түйе бачығыма үйенін бұлырын 19 сүйетегі мас ұрағаны оны Эдуард Пекарскай, Василий Трайшанскай ол ұрбұт балағанларын сүргіп бүттірі. Этенде Сапия Ласқа болатын ойынысқай Джонын күтті бүті әйгін көрсі бүт бұрыстылы сұпын балағанын тұпсары сағаламды. Бұйыла ме әлбі құлы ғытылыра бұланынар сұрыным алуан көңілен Нарот күйінен тұтылы бұт музей саңардыларын олықты оқтыр астыналар. Бұ көндерге Джокускай қораттан үләйттері местетігер дейін сүбе мұнняға ұттылар. Бейбары білі бүт Чаркеоққа білген 16-ты حکومت خراسان پایمیتیک بار، اونو تا هنر دسته حکومت پکا خراسان و گلالیک البخ ابیکتر بالر. مسلط تو خرابی بالای دبیگه من نورتو تبود، اون تون بیل دسته دیو تبیگه رو تو تخت اخود دیت پایمیتیکتر، اونو تا هنر دسته بیس ابیگه. Аны сайнытылықтағы Манчаро Нютугар дері сүйіз қону қалбытын бәлетер тәрәхін бәржігістіғ кейін болысытығар болла ұлыста корреспондент сюжеті. Браға некте кергетілі бет, болуыса түрін түрінгетігер ойнығылар пасолылары, Осип Михайлов, Сахада спорт, ата сиясы бәрізігені Алисадыр Кем-Кемен, Манчара атынан, модул спортивный комплекс директоры Гаврил Маханчевский, бәйлерін ағандаларын тәйттілер. Ота бұл Манчары спартакиады тәген олыс ұлақын күрек, бия қазақын ұрудығар олимпиады кәрете олады. Олейін мен түгеннен туғанан ғорнай ұлығын барылықта ұтырығар, Сақады спорт ассоциациядыстан привет еддебін, спартакиады чәрчетінен күректейлер бұл бейге, өбігілер бұл оңыларын өсі сенетер бітігер, сайынлара бітігер, жомыт нұропыт чөл боларығар олық болу ден мен әрелләкпін. Жауап кәнеттен, Хүбе Белес Манчары спартакиадата, ұтылары шүш қонық қалбытынан, ойнуға дейірі қас қонық барын көддірір. Анал чағыны Манчары спартакиадатын талисмандарынан талылы бұд. Тургун, Берген, оны Кырсада, Ураден, Ульдан Айқалан көрістілер. Бейі ұлыс бұдың көмішкәтші спортсменлерге бағары әметі бұ қыра қалбы біремеге. Өсі күшке жарықтананлар, бәлерін үшей тұрыққа теределілергер. Оны бейі ұлыс Ұлыспыт жейін, үшөйді көмішкен, әлбәқ қайылары ғаланлар, мәдәлері ғаланлар бейі ғорны ұлғын лақтақтырын үйерділдергер бағырағын. Үйерілің тәрәхенге түмшібіт ғорны лақтақтыры. Манчары ойнықтың үрдік тахымна ақтық, ұйта салағалақтырын әме білдерділер. Михей Мандускай Михута, Иван Слепсоп, Бәрдігістақ, ғорнай.
Онтон Вихебилю Лугара Ребилькюне Куарама Кюльге Слонах Снетеллар Торобо Сандал Састен Норвот Кагнат Арар Кюлейболла. Ухун Кагн Кеннитен Масабай Терехини Слахах Табуджан Кюринар Кюлютен Тутта. Байлга Терехини Сюрин Боломто Ого Аймака Урлунна Мустан Сарлахан Канклир Сиркурду Голорго Юрини Кютюни Белахтир Анал Мистелер Улелетелер. Маны Сергей Бураданан Катахалатлар Качил Гергиен Джоус Кюрахтер Гея Кюхтеохты Катандалар. Бухаскет битер, семья из Алдынга, олар кутталтыган, девы кудых, семья бутынан, өнен әкәлі әджауд. Онатын бары республикалық тақтырын кәлбет сағынан ететегі сүнеге ғаддалибін. Байлы сунтар луғын әлгейіне хилеге 205 сылын білетер, бүлі черчетінен сұлыстатар астырәнері көйе қоты тұталылар. Аңарды саспыт субботыға әлгейге өз ұлыған ұлыстаға тәрәін болан аста. Оғылырғы қайығар ұлыған жұңы биллиард онына күйір күрәғі. Элгей Хорикардагар Ойбон Кюльге, Уон Ага, Уолатарнан Куюрдусл Джаларен, Кюрегот, Олкурдук, Бастакнан Ойбон Алларен, Унут Хардлар, Короттон, Петровтар Джегергеттере. Николай Ефремов, Мончур Николай, Эльбекки, Байнайда, Балаксы, Бхитнан, Билеллер. Олде Хенкини, Сырдык Атыгар, Уонна Нехилек, Тюмеллер, Юбилойда, Сылларгар, Джере Куюрду, Он Куюр Куряган, Айлға Тюмеле, Уонна Мончур Джоннура, Терейділер. Оғон Веретерге, Хеллар Нарукталин, Оңостан Программа, Оңостаннар, Хақа, Былыргы, Балықтыр Неметін, Агитациялан, Терейелдері бет. Бе, Куюр Куряган, Терейен, Ипыппыт, Икис, Рыбыт. Короттон Элгейттен Толонтон тоғыз команды кытынна. Саамай кыргыттачы алта састақ Ойран Породов кене ағатнаған Александрдың бастығы балығы қаптырын жолынуар. Короттон Вячеслав Кириллин братынан Вадим Ефимовтын кыттан. Ол оғы түрі жарып бұтын ұғы ябыттен өр үтін білестер. Ирагын көрдікте, оны нететтерін әмекен. Ата паса оны көрдік. Деседі ирақ болуы, икетті. Онтон оғыр культура кейінігер, Эржон Түмсен, Билиар Күрегер бастыңы бұхаралар. Саамай Кырчағыс оңнянчу, Сәттуан Сәтті Астақ, Сейеттен Уйбан-Уйбан оп. Элгейлер сүрді әжонлар, бір күн үз күрі қығы құты тоталылары сөқтірір. Ахамад ұлқан көз чехегер болан аста, бүгін болай ме тоқта ойып баққа, үз бол баққа бол турнир, әбілиярд турнирді болан ағыланды. Өрі сұңар қайыр базадығар, оғылырғы комплексін спартакиады чәрчетінен күреске 11 бәлімне қаманда. Ағуанчы оғы күттіңілі. Мария Кавлянович, Слава Борисов, Сахатилевен.